Maikanem Abilin. Tinapalapas inawis ni Senyor Simon ni Padre Ismael iti mansyonda ket pinasangwan da iti naimas ataraon. Intulod na pay daytoy aging gayji simbahan. Binagaan met ni Victor ti padi anasken nga agannad a kanayon. Iti met panagprograma ni Elizabeth iti radio station. Nangeg da Doña Anita ken Senyor Simon dagiti imbagbagana. Nakaunget ni Senyor Simon ket napanda iti pagtrabtrabahuan ni Elisa. Itagagayem adtoy ti tuloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Agawam Elisa, ingkaglamangan. Addan ti mayor kan ti pasurot na. Anya? Aglamangkan, darasan. Wan, sige, inakon. Aday tan ti mayor. Ayon ti komentarista. Kuha mayor. Awanan. Itay ta api manaw. Jak nasiputan ti iruruar na. Iruruar na! Awan mayor. Di minasiputan arimuar. Mabalin nyo asukimatan ti intero asuli to istasyon. Aniya. Pasensya kayo na po mayor. Ngam talaga arimuaran ni Elisa. Itay pay. Ti kotse ti mayor dayta. Kaya't naasawan. At dada iti unag. Nangagda nga ti programa ni Ma'am Elisa. Kaday tatiga po na nga adada ditoy. Mabalin na kasta. Adda nga ta ni Ma'am Elisa dito unag. Ang mga noon niya tirami dindakan ko na. Agyan ka dito'y kotse ami. Umunagak dita radio station. Anya? Amuat, noan niya tinapasamak dita unag. Pasensya kayo na talaga po mayor. Nagsukimat kayo metan. Ngam di yun nakita ni Ma'am Elisa. Bagbagan ba dyan akong interesta, lalaki? Tano saan? Ang mga pabumbak dahil ti pagtrabahuan nyo. Mayor? Intan ba? Juan, senyor! Naimbang nga oras nyo, mayor. At da kayo matgayam dito eh. Kaslagong ungat kayo ha. Anya ka diti parikot? Ti may sapay at jablo iti dalan ko. Apay ka di mayor. Anya tinapasamak? Oo, awan. Sige, umuna kami. Sir, anya tinapasamak? Sapsapulan da ni Elisa. Ngam naglamang. Kat saan da nakita? Nagdana kami talaga, Ma'am Elisa. Nagturot ka. Wan, naturudak akaskan ka ami. Ha? Itulog kan iji balayo ka ni Padre Ismael, Elizabeth. Agyaman na, Manong Victor. Elisa. Saan ka kadi nga agamak? Nga amangan na makamagdakadag iti pasurot ti mayo? Saan ak nga agamak? Kaya't mo ka di nga aramidan dakan katikas iti inaramid da kanya. Inrakadak, kalpasan na. Sinaplitak iti lati ko. Kasi tinakunak. Sa anak amabutan. Gapot at ikayat ko. Matay dadya mayor. Elisa. Aging ga si bibiyagak. Iwaragawag ko ti kinadakas ti mayor. Anya ti kadda dayjay at Teniente Monteverde ti dayjay a radio station. Wan nga ron, senyor. Kaya't huwapaltugan itay. Ang nakapagtapulak, Bart. Senyor. Adan tumot aldaw dayjay asultado. Sige. Idiretsong tayo kotse, ija mansyon. Matungpal, senyor. Bart, kumusta nga tan ija plantasyon? Adnan dagiti kakadwak ijay, madam. Agbambantay da, di ka agdanag. Nasayaat no kasta. Wan kayam. Adamanen order kanya. Dagiti sigo da suki tayo. Ado ti order da. Ado ti stak tayo, madam. Ado ije pasdag. Sige, awagak ida tamapanda ije pasdag. Ta ijay dan nga alaan dagiti order da. Sige, madam.
Ay, dahito mabasa iti dahito apagiwarnak. Maysa ngagtawan iti 16 a lalaki. Natiliwan ngagar-aramat iti marihuana. Anyan? Saan amamingga ti panagwaras ti marihuana dito San Isidro? Idi na minsan, addaman ng natay, gapo iti marihuana, kat teenager pa eh. Pasig ngagtutubo dagiti biktima. Apay amay tulok dagiti marihuana dito San Isidro. Anya ter aramidon ti adda iti turay. Elizabeth? Ha? Manong Ismael? Nakariing ka matgayam. Itay pa'y nakariingat. Anya da ita basbasahan. Kasla, nakasirseryoso ka. May papaniki pa nagwaras ni marihuana dito San Isidro, Manong. Juan, adon na teenager ti agar-aramat iti dayta. Saan na mabalinda ito yung Manong Ismael? Elizabeth, saan ka kumangagdarasodos? Ang mga nagpaggad ti biyag mo. Tanangin ko mati pa nagsasaom iti radyo. Manong? Agkararag kay ti Diyos. Asapay la ko ma. Tagpatinggan dagiti kinadagas dito'y ili tayo. No saan tayo ngaggunay? Awan ti mapasamak. No itulok tayo latan ti kastoy ang mapaspasamak. Talaga asaan ngagpatingga? Kumusta, Riliera? Nasayat latang mo, Tenyente. Si Kamet. Di na ko nawagan iti Tenyente. Umayak di tayo mga rod. Nakaalaki di emergency passes ko. Nasayat no kasta. Urorayan ka. Talaga kailiw kan, Tenyente. Kailiw ka matan, Riliera. O sige, urayan ka dito yung mansyon. Adto'y ti kapim, iho. Agyaman ak, mama. Ita ka din, ti sasangpot tay gayong mo as soldado? Wan, mama. Madamdama lang, at dandajay. Kailiw mo ka din, ti serbisyo. Natural, mama. Angamda kayo timpang pangrunak. Iho. Makapagserbiyak iti padak a tao. Nga oray, awan ako niti serbisyo. Pudno day ta, iho. Victor, Ma'am Carlota, adda sa nga ili yo. Adda iti pagawatan iti sa nga ili. Adda ni Riliera, mama. Kumusta kan, Riliera? Nasayat lata. O sige, kumusta kan, Tenyente? Victor ko namlatan. O sige, kumusta kan, Victor? Nasayat. Kahit imbagman ta nalagip na kasarungkaran. Kasta kumaka na yun, Riliera. Pakaragsakak laon ay ti isa sarungkar mo. Sapay la kumata, maulit tupay. Namnamam na ita, Victor. Ang yamsakbay na, amok amabisin ka. Mapantay di kusina. Tagpaisaganak iti makan apagsangwanta. Wana, saan ko nga trasan da ita? Papagayam? Nakaladladingit ti mapaspasamak dito'y ili tayo. Adu dagiti ubing anayaw awan iti dalanda. Gapo iti marihuana. Anyater aramiden dagiti parientes dagitoy a teenager. Taapay nga itulok da akastoy ti pagbanagan ti anak da. Kansadino ti paggapuan dagiti marihuana, dagiti droga. Adda ka di plantasyon ti marihuana dito'y San Isidro, taapay a naglaka ti panagwaras ti marihuana kadagiti tattao, katimet droga. Apay amay tulok dayta iti San Isidro. Papagayam, saan kayo kadi amakadlaw? Sipod sa balin ti adday ti turay. Dimakes meten ti ili tayo. Anya nga ta, no sukatan tayo meten ti mangituray kada tayo. Anya nga ta, no pababaan tayo ti adday ti turay, kat sukatan tayo. Awan serbiti pa nagibut-butos tayo idi kadakwada papagayam. Gaputa
isudamot gayam timang datal kada tayo! No kasta, awan lata tinagbaliwan to iliyo. Kasi tinangag tayo ti radyo. Agrara-ira ti droga ken marihuana. Wen, ket nasaya tanda ka. Tadata timang takwat iti dayta. Ha? Amo kon ti kinapud mo. Ngam kayat ko adata ti mapan mang takwat. Ne, anya ti kayat masawin, Victor? Padasan ta ti mapan iti plantasyon ti marihuana. Nalingid dayta pa sa ta, Victor. Ken, adayo dayto eh. Wen nga ron. Ay, kastoya talaga ti trabaho tayo. Timang tik-tik iti kinadakes. Ano pun nagiti rebelde, kanda dumapay. Anya nga rod. Ket isumot na ituding ang trabaho tayo. Kita adda agas asok iti dayja banda. Mapantay jay. Sige, Victor. Ang mga nuditakit di nga ti plantasyon ti marijuana. Victor, naglawag ang makita ta dagiti lalaki ijay banda. Aglut-luto dan sa iti kananda. Saan ta mailasin ida? Saan na bale? Agpaliw talatan. Awan mati makita kiti aglawlaw a marijuana. Uri siya. Awan mati makita. Ngam ti damag. Dito'y nga ta banda? Nalabit aditoy. Tanya ko matikada dagiti alalaki iti daytoy adayo abantay. Kas kaadayo ti kuta idi dagiti rebelde. San ka di, Victor? Huwag nga rod. Rilera. Ipaimakkan ka dayta. Makaamukan. Takwatan nyo. No ayan na apasat ti plantasyon ti marihuana. Sabay ko matulungan na. Di ka madanagan, Victor. Dahil ti pa nagsublik iti serbisyo. Kalpasan ti bakasyon ko. Dahil ta adagos ti asikaswag. Agyaman na Rilera. Sige. Agsublitan iti mansyon. Pumanaw tan ditoy. Sikat ti makam mo, Victor. Simon, siyak tinakdakamatan dayjay a komentarista. Ang mga nuan niya pa'y ditantibo taktak na. Kat, No saan ka nga agtignay? Siyak dagtignaya. Patayot dayjay a babae. apay, amom ti kinasyasino na. Amom ti ropa na. Saan? Jakam mo. Nga magpakuyog akan ni Bart. Makamu ka. Inraman naktiawanan bain? Iso at jak sardungan aging gaama patay ko. Oh, Rilera. Naimas da ito yung harak. Uminom ta. Wena, kakaiso na nga itatala nagkita. Okay, cheers. Ket, anyang harot itan ti aramidan. Adda kalatan dito yung mansyon nyo? Saan? Amok. Sana limad kan ka ti amin may papankanyak, Rilera. Awan ti inlimad ko kan ka. Maawat akon. Ket, dayta ka ditiga po na apimanaw ka iti serbisyo. May sapay dayta. Ngam kang runaan ti amin. Pinatgak tikid daw ni mama. Wen, naibagamot na naitabanag. Rilera. Iti pa nagsublim iti serbisyo. Namnamak ti tulong mo. Awan parikot iti dayta, Victor. Agsubli kami iti dayto nga ili. Para iti may sa misyon. Isurom kanyak ti agnagan iti Elisa, Bart. Bareng adda ita amakimisa. Wan, madam. Kaya't ko amakita ti rupa na. Nakit-kita yon, madam. Numalagip yu ti babae iti nakadinong pariyo iti plaza. Iso dayjay. Anya? Iso dayjay, madam. Lagipan nyo ti rupa na.
Iso dayjay. Dayjay, madam. Ito dayjay magmagnasum ra kiti simbahan. Umay ka, kampay idi, makyam amutakan kwa na. Darasan. Apay adyak makita da amay. At dadangatan di taon na. Mabit lang, Elisa. Ha? Ni Bart? Elisa, kaya't nakamaam-am mo ni Madam Anita. Si kaka din ni Elisa, komentarista? Wan, madam. Siyak. Siyakmat ni Doña Anita Alban. Di asawa ni Mayor Simon Alban. Sige, inakon. Umuna akong dito onan. Nagbastosan? Pay mantasurotak ti bastos a babay. Madam. Ikak iti pagnakman na. Anya ti aramidon ni Anita kini Elizabeth. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem Abilin.